Yie dorh kuv fienx daaih mbuox meih mbuo, naaiv kuv fienx se oix bun lungh ndiev mienh duqv njoux. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Naaiv se njoux, naaiv dongh wuov zanc jangx hoc bun meih mbuo. Meih mbuo lorz buatc dauh gu'nguaaz beu jienv suangx, bueix maa zoh gu'nyuoz. Hnangv jangx mbuo haiz nor, liemh zeih hinc cuotv daaih yietc guanh nor fin-mienh baaux nzung. Mv daan naaiv hnangv mbuo buatc, se gorngv mbuo mangc daaih naaiv nor, yie oix bun mbuo, oix dorh deix mbuo jiu-baang mienh, dorh deix mienh muoz, dorh mbuo nzuonx mingh 2000 hnyangx nyei ziangh hoc. Dorh nzuonx mingh 2000 hnyangx hnangv gauh Tin-Hungh hnangv nor njiec daaih mbuox taux kuv fienx taux goux yungh nyei mienh. Mbuo nzuonx mingh 2000 hnyangx nyei jiex daaih nyei ziangh hoc, muangx tin-sai gorngv mbuox mangc yungh nyei mienh yiem wuov mbong-hlen lungh muonz zanc weih gormx nzengc yietc guaax douz, wuov muangx gaax fin-mienh hnangv mbuox ninh mbuo oc. Nor mbuo mbenc ziangx mbuo hnyouv mbuo muangx. Se youz sutv aqv, zanc mbuo zuqc mangc deix yungh hnangv, juangv juangv, ndoih ndoh mv fungx aqv. Mbuo yiem naaiv nor yie zungv zuqc caux mbuo youz. Naaiv yie mv baac mv oix lorqc, mv baac yie zungv ngopv mi'aqv, meih mv baac mv dungx ngopv gaax. Daaih maah, mbuo mv dungx kungx gorngv waaic nyei sic gaax, dongh mbuo lorz deix ga'naaiv nyanc gaax. Zuqc nyei sic haic loh, zorqv njuov daaih. O, hlo wuom nyei haah. Yie zorqv wuom bun meih oc. Naaiv zaah oc, naaiv jorm nyei. Naaiv. Haiz njuov ni, bun deix yie gaax. Muangx maah, haaix nyungc beiv mbui, janx-zaqc saah? Maiv zeiz saah, janx-zaqc maiv zoux ndongc naaic mbui lorqc. O, meih zoux hnyouv hnangv nor, zoux duqv gamh nziex gorx yie niaa. Se haeqv daic dorc niaa. Nyungc nyungc longx nyei fai? Se haeqv daic mbuo hnangv meih naaic. Tov zuiz. Buatc ba'gi, wuov buatc hieh juv nyei fai? Buatc yietc dauh aqv. Mv buatc yietc dauh lorqc. Ih muonz buatc wuov heix camv gorx, wuov maaih norm heix yiem huaav bung njang gorx mangc gaax wuov. Nzueic dingc orqc. O, gengh njang gorx. O, nzueic gorx, yie mangc yungh ndongc naaiv hlo, mangc yungh ndongc naaiv lauh, duqv buatc jiex heix ndongc naaic nzueic aqv. Ih muonz gengh se njang gorx maiv fungc aqv, gengh jienv mangc gaax. Nzueic gorx. Njang, njang, nzueic, nzueic. Wuov, tov zuiz njang yie mv duqv caux mbuo yietc jauv daaih weic zuqc yie mingh buoqc zaangc Ziouv. O, meih hnyouv sie haic haah? Gengh ziangh horngh niaa, meih naaic. Aav, ziangh horngh maiv ziangh horngh, meih ganh zungv maiv oix mingh. Meih hiuv duqv nyei fai? Ih muonz yie duqv haiz wuov douc waac mienh gorngv taux maaih dauh Njoux Ziouv oix daaih njoux mbuo naaic, njoux mbuo, bun mbuo biaux ndutv mbuo nyei win-wangv dongh deix Lomaa Janx naaiv. Douc waac mienh yaac doqc yiem wuov loz-ngaengc waac gorngv se wuov Tin-Hungh oix bun ninh nyei Dorn njiec daaih njoux mbuo yietc zungv baamh mienh naaic. Haiz nyei mienh wuov ninh mbuo yietc zungv hnyouv jorm gorx. Mbuo ni, mbuo mv baac zanc duqv haiz mbuo mv baac hneiv nyei saah? O, yie gorngv nor, naaic dauh Njoux Ziouv se gengh oix zuqc maaih qaqv caux hatc maaz camv nyei aqv oc. Weic zuqc Lomaa Janx baeng nduqc mbuo camv. Zeiz nyei, deix Lomaa Janx naaiv za'gengh doqc yaac doqc hoic mbuo ndongc naaiv lauh. Za'gengh zorng sutv naaiv deix Janx naaic. O, yie sienx nyei oc. Yie gengh sienx nyei. Yie sienx nyei, yiem yie nyei hnyouv yaac sienx douc waac mienh nyei waac. Yie sienx gorngv Njoux Ziouv hnamv mbuo yaac cau fiem taux mbuo nyei sic, yaac ninh oix daaih njoux mbuo nyei. Wuov nyungc Njoux Ziouv haaix zanc cingx daaih? Oix zuqc daaih siepv hnangv lorqc. Yie mbuo zungv kov gorx daic aqv, zuov gorx yungh aqv. Aa, douc waac mienh ninh mbuo mv gorngv, gorngv ninh haaix zanc daaih, mv baac ninh gorngv siepv ninh mbuo mv lauh aqv, taux siepv nyei ziangh hoc ninh daaih aqv. Mv baac wuov ninh mbuo yietc zungv daaih hneiv nyei, duqv haiz naaiv kuv fienx oc. Duqv yie sienx gorngv maaih dauh mienh cau fiem taux nyei sic yaac hnamv mbuo yaac oix daaih njoux mbuo, yie mv sienx lorqc. Yie mv baac loh, yie mv baac mv sienx lorqc. Mbuo zungv hnoi-hnoi zungv maiv lamh hnamv yietc deix, kungx yie naaiv zuqc zuov yungh hnangv. O, yie sienx nyei oc. Yie gorngv mbuox jiex mbuo nyei, yie sienx nyei. Wuov, lai yaac la'ngopv haic, wuov, nyiemc hmuangx haic aqv. Ba'gi yungh yaac kouv, mbuo yaac kouv, hnangv nor mbuo bueix njiec maah oc. Bueix njiec. Duqv heuc yie maaih cuotv jorm jienv. Jiez sin maah, yie gengh haiz nyungc naaiv maah. Jiez sin maah, yie haiz aqv. O, cuotv daaih yie muangx gaax. Naaiv hnangv jangx nzung naaiv niaa. Mbuo mangc wuov maah. Maiv dungx gamh nziex, yie maaih kuv fienx oix gorngv mbuox meih mbuo. Meih se haaix dauh laeh? Yie dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih wuov dauh tin-cai. Yie daaih gorngv dongh a'jang meih mbuo haiz kaeqv gorngv mbuox meih mbuo wuov deix jauv, ih zanc gengh oix cuotv nzengc daaih. Tin-dorngh Diex fungx ninh nyei nduqc dauh Dorn njiec daaih mbuox meih mbuo. Ih muonz nor? Ih muonz. Ih muonz, mv baac ninh daaih benx yietc dauh muoz. Gu'nguaaz, naaic ninh guaih gorngv hnangv nor, gu'nguaaz hnangv haaix njoux yie mbuo laeh, loz-hnoi nor haih njoux yie mbuo biaux duqv Lomaa janx-baeng. Zaangc Diex fungx ninh nyei nduqc dauh Dorn daaih. Ninh hlo daaih oix njoux lungh ndiev mienh leih ndutv zuiz. Ninh oix bun baamh mienh dongh sienx kaux ninh wuov deix mienh maaih lamh hnamv, bun ninh mbuo duqv orn-lorqc. Ninh oix bun zuiz-mienh leih ndutv zuiz yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Ih muonz ninh cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv wuov norm laangz. Meih mbuo ganh mingh mangc maah! O, meih mbuo haiz naaiv niaa? O, naaiv za'gengh zien kuv fienx naaiv, dongh wuov douc waac mienh gorngv taux wuov loh. Mbuo yaac buatc fin-mienh, mbuo yaac haiz nzung. Mv dungx seix baav mbuo mbeix mbeix hnangv daaih nor. Zeiz saah nyei zingh ganh buatc jienv. Muotv doz yaac mun gau, mv zeiz mbeix mbeix lorqc. Yie gengh haih sienx duqv lorqc. O, yie gorngv mbuox mbuo zingh zuqc nyei, yie sienx nyei, buatc jienv naaic gengh zuqc sienx aqv. Hnangv nor nor mbuo daaih zuqc mingh oc mbuo. Gengh se hnangv nor mbuo gengh, mbuo gaanv mingh Mbetc^le^hem Mungv mangc gaax wuov dauh gu'nguaaz, dongh fin-mienh gorngv wuov dauh gu'nguaaz oc. Mbuo mingh aqv. Tin-Hungh dau ninh nyei, dau mienh nyei daux gaux nyei waac. Mv baac mbuo kungx mangc ba'gi yungh nyei mienh hnangv. Mbuo jomc dangx douh, mbuo hnangv nor haih tengx mv dauh gu'nguaaz dorh haaix nyungc bun ninh? Mbuo haih nyei lorqc, lai aac. Mbuo hiuv duqv nyei kuv fienx mbuo duqv zipv liuz, mbuo yaac haiz mi'aqv. Mbuo zuqc mingh mbuox yietc zungv mienh gorngv njoux Ziouv oix daaih njoux mbuo yietc zungv nor. Kuv fienx gorngv taux Njoux Ziouv daaih njoux baamh mienh se zorqv daaih duqv 2000 lengh hnyangx aqv. Mv baac naaiv kuv fienx corc se kuv fienx nyei, weic zuqc Tin-Hungh corc hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei ndoqc Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo hiuv duqv kuv fienx nyei mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Hiuv duqv kuv fienx nyei mienh mbuo zuqc hnangv go ba'gi yungh nor mingh mbuox ganh dauh taux kuv fienx, a'hneiv taux kuv fienx. Gorngv Zaangc Diex ninh hnamv haic mbuo, bun ninh nyei ndoqc Dorn daaih njoux mbuo. Se gorngv mv gaengh duqv zipv jiex kuv fienx nyei mienh ni oc, corc bun ziangh hoc mbuo haih zipv gorngv, o, a'hneiv haic, naaiv kuv fienx bun taux yie, yie zieqv duqv gorngv yie ganh zoux zuiz-mienh qiemx zuqc Njoux Ziouv, yie zipv naaiv dauh Yesu Giduc zoux yie Njoux Ziouv. Kuv fienx hnangv nor, mbuo buatc ba'gi yungh oc, ninh mbuo duqv, ninh mbuo mv daan gorngv go ba'gi yungh mienh duqv haiz duqv buatc hnangv, liuz ninh mbuo duqv mbuox hnangv oc. Mv deix nzung yie mbuo baaux nyei yaac fih hnangv borqv jienv hnangv nor bun mbuo. Mbuo duqv haiz, mbuo duqv buatc, mbuo zuqc mingh mbuox fih hnangv nyei. Zoux mbuo dauh dauh mienh, sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc mbuox.